Sabay natin. Iwanan na ng mami mo. Pwede naman yan sa ano, te, eh. Sa harap. Hindi, sa likod. Masigip sa harap eh. Maliit lang. Bata lang naman din yung kasama sa likod. Bye-bye. Bye-bye, tatay. Bye-bye na ni tatay. Pasok na muna kayo, tay. Para maano nyo kung kasya pa. Ay! Yan. Pasok na, tay. Tara. Tara daw, tara. Ah. Mamaya, sasakay tayo. Wait lang. Ano ba? Ito, sa harap na lang yata to. Lagi si Angel ko din na siya. Nakadto rin. Tingin. Ano na ikaw iyak? Papalik mo niya si lola mo. Tara na. Okay na yata yun. Napasok na sila. Nakapila na. Ano oras na? 4. Tara na. North Point Terminal. Nakasama yan, anak. Naka na yan. Tulong ka. Anak. Ang ganda. Tara. Ika na. Pakita lang ticket mo. Tay, pila na tay. Tay, sige na, dra ka na. Dra, pila ka. Oo.
Try ko. Sikat. Rain, babay ka na ha. Papasok na yan. Uuwi na rin tayo. Ano to kaginaman? Hindi mo na ang ticket? Hindi mo gimbutang? Muna sa Diagram ko sa ticket. Ari o, kulba mo. Ay naku mama, sabi ko sa'yo. Laylaya pa naman di pa printan. Ayun na. Sige, ito na. Senior po. Sino si Evelinda? Dalawa na po ba yung ticket? Dalawa lang. Agad dito na po yung... Apo, okay lang. Hatid ko lang po. Ma, Daron? mag-isa ka mo, tatay. Bye-bye. Halong. Oo. Bye-bye tayo. Bye. Mm. Maureen. Dali, kiss na mama. Sino yun? Lagi lang. Ma, halong ha. Ito yung tatay. Ano yun, te? Marami na kami dito. Ano tayo? Kaya mo, pabakasyon ka rin dun. Asan na sa mama mo? Ma! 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 Doon, sa kabila, doon. Okay lang yun. Thank you. Dito po, kanina po kayo nagpapasok. Saan ang bayaran ng parking? Counter po, ma'am. Pwede tayo. Thank you, Pogi. Pag-assist. Ayan, mama, bagay na. Kaka? Kaka. Doon na sila. Ayan sila. Bye-bye! Ikaw na sa iyo. Ako kasi nila tatay mo na. Di ba may amnesia to? May orange pa. Ayaw nga pala. No. Ayaw na lang jacket. Testigan ko lang kung kasi magaan to. Kano? 210. Ayaw na lang jacket. Magkano? Pungko ka na, nay? Ha? Hindi pa. Namin yun. Gusto ko na yatag sa'yo eh.
Mama lang ayaw eh. Nakapoy. Pero ito, gusto ko to. Na. Ito? Gwapo ba? Kasing gwapo mo? Kasing gwapo mo? Ito na lang. Kasi ito isa maliit to eh. Maliit to. Sobrang liit. Ito na lang. Tay, ma, dala ka sa tay. Dali lang, oo. Tay. Saan na sila? Nagsakay na daw. Nagsakay ng tricycle. Mabibili talaga dito guys sa Divisoria. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness.